Sgiliau Arwain. Beth yw sgiliau arwain? Nid bod y gorau yw nod arwain. Nod arwain yw cael y gorau allan o bobl eraill. Sheryl Sandberg. Mae gan bawb rhyw lefel o sgil arwain. Dyma 4 tip i dy helpu i ddatblygu i fod yn arweinydd llwyddiannus. 1. Nodi Cryfderau. Dealla sgiliau a diddordebau pob aelod o'r grŵp i aseinio tasgau'n effeithiol. 2. Cyfleu disgwyliadau. Eglura dasgau, nodau a therfynau amser yn glir i wneud yn siŵr bod pawb yn deall. 3. Hyrwyddo gwaith tîm. Annoga cydweithio a dangosa hyder yn galluoedd pawb, a bydda'n gefnogol os oes angen. 4. Monitro a chydnabod. Tracia cynnydd, rho adborth a dathla gyflawniadau'r grŵp gyda'ch gilydd. Bydd yn barod i wrando a dysgu. Os ystyrid i dy hun fel rhan gyflawn o'r tîm, bydd hyn yn annog aelodau eraill i deimlo'n fwy hyderus a pharod i gyfrannu. Er enghraifft, gofynna, sut fydde ti'n delio â hyn? Mae bod yn arweinydd hefyd yn golygu rhannu tasgau allan i aelodau'r tîm. Dirprwyo, rhannu. Pan mae'n dod i rannu tasgau, gall fod yn deg fod yn gymhleth. Cofiwch nid gwneud yn siŵr fod pawb yn gwneud yr un tasgau, neu hyd yn oed fod pawb yn gwneud yr un faint o dysgau sy'n bwysig. Y nod yw gwneud yn siŵr fod pawb yn gallu cyfrannu heb deimlo o dan bwysau neu straen. Gweithgareddau dirprwyo a rhannu tasgau. Fedri di wella dy sgiliau drwy weithio ar brosiect grŵp ar gyfer ysgol, coleg neu brifysgol, rhannu tasgau cartref, cydweithio ar fenter wirfoddol neu elusennol, cydweithio ar brosiect creadigol. Am gymorth pellach, cysyllta â ni. post@profi.cymru. Diolch am wylio. Created using throslais.